السلام عليكم. دونك هاد لا فيديو مخصصه بالنسبه للناس SMPC. غنخدموا لا série 1 في l'algèbre linéaire. Donc l'exercice 1 composé de deux questions. Première question, عطينا 4 parties. قالونا les parties suivantes sont-elles des sous-espaces vectoriels de R2? Sont-elles des sous-espaces vectoriels de R2? Donc, قبل ما نبداو la réponse ديالنا غنديرو un petit rappel là. اشنا هو un sous-espace vectoriel? Donc, on dit que F est un sous-espace vectoriel de E si et seulement si. خاص يتحققوا ليا 3 conditions. Première condition, F est non vide. Deuxième condition, stabilité de F par la loi additive. F est stable par la loi plus. C'est-à-dire, quel que soit x, y, deux éléments dans F, la somme de ces deux éléments est dans F. Troisième condition, F est stable par la loi multiplicative. C'est-à-dire, pour tout élément dans F, pour tout scalaire dans K, avec K désigne R ou C, le produit lambda X appartient à F. Les deux dernières conditions, on peut les concaténer une seule condition. كيفاش غنديرو؟ Tout, on a deux éléments, quel que soit, deux éléments dans F, quel que soit un scalaire dans K, avec K désigne toujours R ou C, l'ensemble des réels ou des complexes, on a x plus lambda fois y appartient à f. Donc, نرجعو la question ديالنا. عندنا première partie A اللي كتكون ليا من les couples dans R2 tels que la somme ديال abscisse plus ordonnée égale à 1. Donc, est-ce que A est un sous-espace vectoriel de R2? غنبداو بلا première condition واش vérifier. A, est-ce que A est différent de l'ensemble vide? Donc, A est différent de l'ensemble vide. Elle a deux éléments R2 tels que la somme de les deux éléments égale à 1. Donc, il est clair que le couple 0,1 est dans 1. Car, on a 0,1 dans R2 tel que 0 plus 1 égale à 1. Donc, la première condition est vérifiée. Est-ce que la deuxième condition est vérifiée? Il est mieux que la dernière condition, les deux conditions qui sont concaténées une seule condition. D'accord? Donc, كنحتاج deux éléments من le sous-espace ديالي. Donc, غناخدو soit Donc, هاد l'espace ديالي اللي بغيت نتأكد منه واش il est vectoriel, il est un sous-espace vectoriel ou non. غنمشي ناخد منه deux éléments. Donc, A مناش كيتكومبوزا ليا من des couples de R2. Donc, غنحتاج deux éléments من A, يعني deux couples من R2, يعني X مثلا 1 Y1 كاين في A et X2 Y2 حتى هو كاين في A. اشنو غنحتاج ان سكالير. دونك لامدا appartient. دونك كنخدم في R2 دونك غناخد لو سكالير ديالي دون R. غنمشي نشوف هاد ليكسبرسيون x بلس لامدا y واش كاينه في F. يعني هاد ليليمون الاولاني بلس هاد ليليمون الثاني مضروب في لامدا واش كاين ليا في A. دونك on a x1 y1 donc هذا هو l'élément الاول plus lambda fois l'élément الثاني اللي هو في هذه الحاله x2 y2 donc هو x1 y1 plus le scalaire غيتضرب ليا في abscisse ordonnée lambda x2 lambda y2 et bien sûr la somme غتكون هي x1 plus lambda x2 y1 plus lambda
y2. دونك واش عندي هاد ليكسبرسيون هادي كاينه دون ا، يعني وهاد ا شنو الشرط عليه؟ خاص يكون لا سوم ديال لابسيس مع لوردوني ديال لو كوبل كيساوي واحد. دونك لابسيس ديالنا حنا هو هذا كامل ولوردوني ديالنا حنا هو هذا كامل. دونك غنشوفوا اسكو لا سوم ايت ايغال ا. الا كانت لا سوم كتساوي ليا واحد donc A est stable par les deux lois additif et multiplicatif. إلا ما كانتش كتساوي ليا واحد A n'est pas stable et par suite A n'est pas un sous-espace vectoriel de R2. Donc on va vérifier. X1 plus lambda X2 plus Y1 plus lambda y2. غنشوف هادشي واش غيعطيني ا ولا لا. دونك ديجا راه عندي انا x1 y1 كاين في ا. شنو كتعني لي هادي؟ غناخذ لون اخر. هادي شنو كتعني لي؟ كتعني لي ديجا بلي x1 plus y1 راها كتساوي ليا واحد. عاوتاني x2 y2 كاين في ا. اشنو كتعني لي؟ كتعنيني بلي x2 plus y2 راها كتساوي ليا واحد. دونك هنايا غنقاد x1 غنديها حدا y1 plus لامدا غنعمل بها فاكتور x2 plus y2. دونك x1 plus y1 ديجا كتساوي ليا واحد plus لامدا فوا 1. دونك هادشي شنو عطاني؟ عطاني 1 plus lambda. هادشي il est différent de 1. donc la conclusion donc شنو عندي؟ donc A n'est pas stable par les deux lois additif et multiplication. D'accord? Et par suite, A ما يمكنش يكون un sous-espace vectoriel de R2 لحقاش ما فيريفاش ليا la deuxième condition. A n'est pas un sous-espace vectoriel de R2. دابا غادي ندوز ل B. pour B. غنذكركم هنا بلي B كتساوي les couples x, y dans R2 tels que عندي x égale à y. Donc عاوتاني même question, est-ce que B est un sous-espace vectoriel de R2? Donc نبداو بلا première question. Est-ce que B est non vide? Donc غنمشي نقلب واش B contient un élément. Donc خاصني un couple dans R2 tel que l'abscisse كيساوي ليا l'ordonnée. Donc facile هادي. لو couple 0 0 راه كينتمي ل B. علاش؟ لحقاش 0 0 appartient à R2 هادي هي الاولى tel que 0 égale à 0. Le couple 1 1 appartient à B, le couple 2 2 appartient à B, etc. Donc il est clair que B est non vide. Deuxième condition, pardon, غنشوف la stabilité par la loi plus et par la loi multiplication. Donc غناخد soit شنو غنحتاج كيف ديما غنحتاج deux éléments من B. Donc B مناش كيتكون ليا من des couples. Donc غناخد couple 1 et couple 2. Donc soit x1 y1 غنحتاج x2 y2 هادو deux couples dans B. D'accord? وشنو غنحتاج donc هاد الجوج هاد les deux couples dans B pour vérifier la stabilité par la loi plus غنحتاج un scalaire pour vérifier la stabilité par la loi multiplicative. Donc غنحتاج lambda appartient donc كنخدم في R2 donc غنختار les scalaires réels. Donc lambda appartient à R. غنمشي نشوف la somme ديال الاول plus lambda fois le couple الثاني واش كينتمي ل B.
Donc, x1, y1 plus lambda x2, y2 واش كينتميو ليا ل B. D'accord? Donc, غنبدا نحسب l'expression ديالي x1, y1 plus lambda x2, y2. Donc, هادي شنو كتساوي ليا؟ غتساوي ليا x1 plus lambda x2 abscisse plus abscisse غتساوي لي عاوتاني اوردوني بلس اوردوني. لوردوني الاول y1 لوردوني الثاني لامدا y2. غنشوف هادشي واش كاين دون بي. باش يكون هادشي دون بي شنو خاص يكون لابسيس ايغالا لوردوني، يعني خاص يكون هاد لابسيس هذا كامل كيساوي ليا هاد لوردوني هادي كامل. غنرجع لي زيليمون اللي خديت. فاش خدينا x1 y1 كاين في بي شنو كتعني لي؟ كتعني لي بلي x1 ايغالا y1. فاش خدينا x2 y2 حتى هي كاينه دون بي شنو كتعني لي؟ كتعني لي بلي x2 ايغالا y2. دونك غنستعمل توجور فاش كناخد دوك لي دو زيليمون كاينين في داك لا بارتي توجور راه كنحتاجهم فاش كنجي نخدم بهم. دونك الا كان عندي واحد لو كوبل ولا واحد ليليمون في ديك البارتي شنو هي الكاركتيرستيك ديالو كطلع تشوفها من خلال لا بارتي اللي كيعطيوك في لا كيسيون. دونك هنا غنشوف اسكو هاد لابسيس ديالي كيساوي ليا هاد لوردوني. داكوغ. دونك ديجا عندنا حنا x1 égale y1. On a x1 égale y1. هذه الأولى. أشنو عندي عاوتاني؟ عندي x2 égale y2. دونك هنايا اش كنلاحظ أن لامدا x2 أنا عندي لامدا y2. دونك غنمولتيبلي هنا في لامدا هنا في لامدا ما غتغير حتى شي حاجه، غتبقى ليا توجور ليغاليتي كيلكو سوا لامدا سوا يكون بوزيتيف يكون نيجاتيف كيف ما بغا يكون ايغالا زيرو كيف ما بغا يكون. دونك الا ضربت في لامدا ما غيتغير لي والو. دونك الا درت لا سوم لا ميم شوز. دونك x1 plus lambda x2 y1 plus lambda y2 ils sont égaux. دونك تحققت ليا لا كونديسيون باش يكون هاد لا سوماسيون هادي تكون ليا دون بي. داكوغ. الوغ شنو لقينا بلي بي est stable par les lois plus et additif et multiplicatif. D'où B est un sous-espace vectoriel de R2. Donc, غادي نمشي la troisième partie C. Donc, pour C, غنكحز هكا باش يبان لكم. دونك بور سي غنذكركم هنايا بلا بارتي سي باش معرفه. دونك سي حتى هي معرفه ليا بلي كوبل اكس y appartient à R2 مي هاد المره تيل كو abscisse fois ordonnée égale à 0 x fois y égale à 0. Est-ce que C est un sous-espace vectoriel de R2? Et il faut vérifier toujours les deux conditions. Donc, est-ce que C est non vide? خاصني نشوف واش كاين un élément dans R2 tel que l'abscisse fois l'ordonnée égale à 0. سهلة. خديت 1 0 مثلا لا 0 0 0 0 هو كاع البديهي هنايا. Le couple 0 0 appartient à C car اشنو عندي 0 0 il est déjà dans R2 لحقاش c'est un couple tel que 0 fois 0 égale à 0. Donc c'est non vide, il contient au moins un élément. غندوز stabilité par la loi multiplicative et additive. Donc غناخد deux éléments من C كيتكونستوي ليا من les couples. Donc غناخد deux couples dans R2 soit
x1, y1, x2, y2 appartenant à C وغنحتاج un scalaire dans R donc ديما غنعاودها donc دابا كنخدمو dans R2 donc غناخد scalaire réel وغنشوف est-ce que x1 y1 plus lambda x2 y2 appartient à C. D'accord? Donc غادي نمشي l'expression toujours x1 y1 plus lambda x2 y2 égale x1 plus lambda x2 y1 plus lambda y2. Donc غنمشي نشوف donc هذا واش كاين dans C c'est-à-dire le produit ديال l'abscisse ديالو مع l'ordonnée ديالو خاصو يساوي ليا 0. d'accord وما خاصنيش ننسى بلي لا عندي x1 x1 y1 dans C هذا كيعني لي بلي لو برودوي x1 y1 ايغال 0 وإلا عندي عاوتاني x2 y2 dans C هذا كيعني لي بلي x2 y2 ايغال 0. توجور الكاركتيرستيك ديال لا بارتي راه كنحتاجوها ضروريه. دونك غنمشي نشوف لو برودوي ديال ابسيس مع اوردوني واش غيعطيني 0. دونك غنحسب x1 plus lambda x2 fois y1 plus lambda y2. دونك غادي نديفلوبي هنايا غتعطيني x1 y1 plus lambda x1 y2 plus lambda x2 y1 plus lambda carré x2 y2. donc x1 y1 déjà كتساوي 0 ها هي x2 y2 déjà كتساوي 0 غنضربها في لامدا غتبقى كتساوي ليا 0. دونك شنو غيبقى ليا غتبقى ليا لامدا x1 y2 ما عندي عليها حتى شي معلومه واش الي نول ولا نون نول. غتبقى ليا لامدا x2 y1 حتى هي ما عندي عليها حتى شي معلومه. دونك غتبقى ليا لامدا نقدر نفاكتوريزي هنا اختياري. دونك هادشي ما عارفوش انا واش الي نول ولا نون نول. داكوغ انا ماشي بالضروره غناخد x1 le couple x1 y1 égale à 0 0 le couple x2 y2 égale à 0 0. d'accord donc هنايا هادشي انا ما عارفوش واش الي ما متاكدش منه واش الي nul. donc la stabilité par la loi multiplication et addition ما تحققتليش. donc C n'est pas stable par les lois plus et fois et par suite. C n'est pas un sous-espace vectoriel de R. Et finalement, غندوزو la partie D. donc la partie D pour D غنذكركم هنا بلا كاركتيريزاسيون ديال D. donc D كتكون ليا من لي كوبل x y dans R2 tel que x est inférieur ou égal à y. Est-ce que D est un sous-espace vectoriel de R2? Donc, commençons d'abord par la première condition. Donc, D, est-ce que D est non vide? On trouve deux éléments dans R2 tels que l'abscisse est inférieur ou égal à l'ordonnée. D'accord? Donc, il a fait le couple 0, 0, il est clair qu'il est dans D car هاد le couple 0 0 بعدا sur راه dans R2 tel que 0 inférieur ou égal à 0. d'accord ولا مثلا 0 1 0 1 كاين حتى هو في R2.
وكاين في الدي لحقاش 0 inférieur ou égal à 1. Donc la condition الاولى vérifier. خاصنا نشوفوا la deuxième condition واش vérifier اللي هي stabilité par l'addition et la multiplication. Donc غنحتاج غنحتاج deux éléments من D. Donc D كيتكون ليا من لي كوبل، دونك غادي نحتاج دو كوبل. دونك soit x1 y1 x2 y2 كاين في D. غنحتاج pour vérifier stabilité par multiplication par un scalaire غنحتاج un scalaire lambda غناخدو dans R tant que كنخدم بلي غيال. Donc est-ce que x1 l'élément الاولاني x1 y1 plus l'élément الثاني مضروب في scalaire lambda x2 y2 est-ce qu'elle est dans D؟ يعني est-ce que l'abscisse ديال هاد لو كوبل كامل inférieur ou égal من l'ordonnée ديال هاد لو كوبل كامل. دونك غادي نقاد هاد l'expression نكتبها sous forme d'un couple. Donc x1 y1 plus lambda x2 y2 égale. Donc abscisse plus abscisse, ordonnée plus ordonnée. Donc x1 plus هاد lambda غتدخل lambda x2 ordonnée الاولاني y1 plus lambda y2. D'accord? Donc غادي نرجع للكارactéristique. اشنو كتعني ليا x1 et y1 est dans D, c'est-à-dire x1 inférieur ou égal à y1. اشنو كتعني ليا x2 y2 est dans D, x2 inférieur ou égal à y2. Donc غنشوف est-ce que هاد l'abscisse هذا inférieur ou égal هاد l'ordonnée هذا. Donc on va commencer déjà عندنا on a x1 inférieur ou égal à y1. D'accord? عندنا عاوتاني x2 inférieur ou égal à y2. Donc هنا فاش غنحتاج نضرب في لامدا. Donc il faut faire attention قبيلاتي في داك لا بارتي بي ما لقيناش مشكل. علاش؟ فاش ضربنا في لامدا لحقاش كانت عندنا ايغاليتي. دابا راه عندنا انيغاليتي، يعني سا ديبون ديال لو سين ديال هاد لامدا. الا كان لامدا بوزيتيف لو سين غيبقى ليا هو لوغدر غيبقى ليا هو باردون. يعني كانت انفيريور و ايغال غتبقى ليا انفيريور و ايغال. مي الا كان لامدا نيجاتيف غتعكس ليا القضيه. الا كان لوغدر كيتشونجا، الا كان انفيريور و ايغال غيولي ليا سوبيريور و ايغال. دونك هنا خاصني نديستانغي لي كا. دونك si lambda appartient à R+, غتولي ليا lambda x2 inférieur à lambda y2. ياك؟ في هاد الحالة غنجمعها مع x1 inférieur à y1. عندي x1 inférieur à y1. هادشي شنو غيعطيني؟ غيعطيني بلي x1 plus lambda x2 inférieur ou égal y1 plus lambda y2. دونك مزيان هادشي اللي بغينا. داكوغ؟ ولكن الا كانت لامدا كاينه دون ار موان الي نيجاتيف شنو غيوقع ليا؟ فاش غنضرب هنا في لامدا غتولي ليا لامدا x2 سوبيريور و ايغال ا لامدا y2 وغنجمعها. ملي غنجي نجمعها مع لو سين الفوقاني غنلقى مشكل. ملي غادي نجي ندير لاصا غنلقى المشكل. دونك هنا لا stabilité n'est pas vérifiée. alors هنايا ما غتعطيناش. cela n'implique pas que x1 plus lambda x2 inférieur à y1 plus lambda y2. D'accord? Alors في هاد الحالة D n'est pas stable par la loi multiplication. لحقاش هنا multiplication هي اللي دارت ليا المشكل. donc
ou là et par suite D n'est pas un sous-espace vectoriel de R2. Donc, هذا هو l'exercice 1. Pardon, مازلنا la deuxième question. Pardon, سيت. مازلنا la deuxième question. Donc, هذه سالينا la première question. Donc, غنذكركم. Première question. عطاونا les 4 parties. Les 4 parties هاهما هنايا. A, B, C et D. سولونا. Ces parties sont-elles des sous-espaces vectoriels de R2? Donc, vérifiez que chaque partie est non vide et vérifiez la stabilité. لقينا بلي A ou B, ils sont stables par les lois addition et multiplication. Donc A et B sont vraiment des sous-espaces vectoriels de R2, mais ce n'est pas le cas pour les parties C et D. ما لقيناهمش stables par les lois plus et multiplication. Donc d'abord ندوزو la deuxième question. Deuxième question, شنو كيطلبوا منا؟ عطاونا واحد les deux parties. دابا قالك montrer que E et F, montrer que E et F sont des sous-espaces vectoriels de R2 avec عاطينك E كتكون حتى هي لا هاد المرة ماشي من لي كوبل sont des sous-espaces vectoriels pardon ماشي ديال R2 R3 de X les polynômes de degré inférieur ou égal à 3 donc E كيتكون ليا من les polynômes dans R3 de X tel que P de 1 égale à 0 يعني les polynômes de degré inférieur ou égal à 3 tel que 1 يكون racine ديال هاد les polynômes d'accord donc دابا حنا راحنا متأكدين باللي E و F sont des sous-espaces vectoriels de R3 de X خاصنا غير نبينو علاش ou bien نديرو une justification و F حتى هو كيتكون لينا من des polynômes de la forme alpha plus x au carré plus bêta x cube tel que alpha bêta ce sont des réels donc حتى هو كيتكون ليا من les polynômes de degré 3 كيتكتبوا لي على هذا الشكل d'accord donc pour eux غنفيريفيو بعدا بلي E est non vide donc E non vide علاش خاصنا نلقاو ان polynôme اللي الرacine ديالو واحد وهو دو degré 3 سهله الا خدينا le polynôme P de X كيساوي X3 و moins 1 راه première condition بعدا راه vérifié il est de degré inférieur ou égal à 3 donc il est de degré 3 donc il appartient à R3 de X ou عندي P de 1 هي 1 puissance 3 moins 1 اللي هي 0 و عندي P ديال واحد كتساوي لي 0 يعني 1 est une racine de P donc ها هو E est non vide car هاد P appartient à E. Donc, la première condition est vérifiée. غادي نمشي نشوف est-ce que la deuxième condition de stabilité par multiplication et addition واش elle est vérifiée. Donc, اشنو غنحتاج deux éléments من E. Donc, soit اشنو مناش كيتكون ليا هاد l'espace هاد لو sous-espace E كيتكون ليا من لي polynômes donc غنحتاج دو polynômes donc P1 P2 فين كاينين في E فاش كنقول كاينين في E يعني كاينين في R3 de X tel que واحد est une racine ديال P1 و واحد est une racine ديال P2
دونك شنو غنحتاج عاوتاني؟ دونك هادو بجوج غيلزموني بوغ لا ستابيليتي باغ لا لوا بلوس، وغنحتاج لا ستابيليتي باغ لا مولتيبليكاسيون باغ ان سكالير. دونك غنحتاج ان سكالير لامدا. دونك كنخدم في ار 3 دو اكس، دونك هادو سو سون دي، هذا ليسباس دي بولينوم دو دوغري inférieur ou égal à 3 à coefficient réel، يعني les coefficients ديالو sont dans R. donc غناخد le scalaire ديالي est un réel. غنشوف خاصني نلقى P1 plus lambda P2 dans R dans E pardon. La P1 plus lambda P2 خاصها تكون dans E. donc غنمشي نشوف est-ce que P1 plus lambda P2 واش il est dans E. d'accord. donc بعدا P1 plus lambda P2 il est clair بلي راها dans R3 de X car P1 و P2 راهم كاينين dans R3 de X. لحقاش فاش كنقول P1 P2 كاينين dans E راه implicitement ce sont des polynômes de R3 de X avec une condition جديدة avec شي حاجة أخرى، يعني P2 1 égale à 0. donc هادشي vérifié. غنمشي نشوف اللي كتهمني هي واش P1 plus lambda P2 ديال واحد كتساوي ليا 0. P1 plus lambda P2 ديال واحد واش غتساوي ليا 0. بعدا هادي كنعرف بلي لي بولينوم راهم لينيير، دونك غتعطيني P1 ديال 1 plus lambda P2 ديال 1. دونك فاش قلنا بلي P1 راه دون E و P2 راه دون E شنو كتعني لي هادي كتعني لي بلي P1 ديال 1 كتساوي 0 و P2 ديال 1 حتى هي كتساوي 0. دونك هنا غتستعمل P1 ديال 1 كتساوي ليا 0 بلس لو سكالير ديالي لامدا و P2 ديال 1 كتساوي ليا 0، لحقاش في الاول خديت دو زيليمون من لاسباس و هادشي égal à 0. donc P1 plus lambda P2 راها كاينه ليا dans E. alors E est un sous-espace vectoriel de R3 de X. غندوزو دابا ل F. pour F donc غنمشيو لأول كونديسيون واش F non vide. هنا غندير على F بالفلوريسون باش تبقاو متبعين معايا ومركزين معايا. d'accord. donc F قلنا كيتكون ليا من les polynômes de la forme alpha facteur de 1 plus x carré plus bêta x3 avec alpha et bêta sont des coefficients réels. donc est-ce que F est non vide؟ خاصنا نشوفو واش F est non vide، يعني واش كاين شي polynôme dans F. donc F مناش كيتكون ليا من دي polynômes de cette forme donc avec alpha ou bêta dans R. donc اي غيال خديتو اي دو غيال خديتو وعوضتهم هنايا راه غيعطيوني ان polynôme اللي كيحقق لي كونديسيون دو F. مثلا عندي P de X كيساوي ليا مثلا ناخد الفا واحد و بيتا حتى هي كتساوي واحد 1 plus x carré plus x3. d'accord. يعني هنا pour alpha égale à 1 و bêta حتى هي égale à 1. donc راه P il est clair qu'il est dans F. ها الأولى دونك الأولى راها فيريفي. الثانية أولا لو بولينوم
le polynôme nul راه existe. Ou bien إلا خديت p égale à 0 راه كاين dans f. إلا عطيتي الألفا 0 و بيتا 0 غيجيك هنا le polynôme nul. Le polynôme nul كاين dans f, donc f est non nul. Donc هنايا première condition qu'on a vérifié. غندوزو لدوزيام condition. شنو غناخدو؟ غنحتاجو deux éléments من f. f toujours كيتكون من les polynômes. Donc غناخد deux éléments من f يعني غناخد deux polynômes. Donc غناخد soit P1 P2 dans f و غنحتاج لامدا ان سكالير. اشنو كتعني P1 و P2 dans f؟ كتعني ليا بلي P1 de x égal غناخد الفا 1 مثلا 1 plus x carré plus bêta 1 x au cube avec alpha 1 bêta 1 راه كاين dans r. داكوغ نكحز هكا باش يبان ليكم. اشنو كتعني ليا P2 dans f؟ يعني P2 de x كيتكتب ليا على الشكل alpha 2 1 plus x carré plus bêta 2 x au cube avec alpha 2 ou bêta 2 ce sont des réels. D'accord. غنشوفو اسكو ماشي اسكو دابا طونك قالونا مونطري دونك خاصنا نفيريفيو بلي P1 de x plus lambda P2 de x appartient à f. يعني كتكتب لي على هذا الشكل. دونك غنخليو هذه قبالتنا هكا. هذه ديال لا كيسيون 1 غنخليو هذه قبالتنا هكا باش تبان ليكم. سي بون. غنفيريفي اسكو P1 plus lambda P2 de x كتكتب لي على داك الشكل. داكوغ. غنبدا الحساب ديالي. دونك هذه شنو كتعني لي؟ ديال P1 de x plus lambda P2 de x. غنعوض P1 de x راه عندي هي alpha 1 plus x carré plus bêta 1 x au cube plus lambda fois غنحط P2. P2 شنو كتساوي ليا؟ alpha 2 1 plus x carré plus bêta 2 x au cube و غنقاد هادشي ككتابة. دونك هنايا alpha 1 plus x carré plus bêta 1 x au cube plus غنقاد هنا غتولي ليا lambda alpha 2 1 plus x carré plus lambda bêta 2 x au cube. دونك غنقاد اللي عندهم ان فاكتور 1 plus x carré بوحدهم واللي عندهم x au cube بوحدهم. داكوغ. دونك هنا شنو غتولي عندي 1 plus x carré و غنفاكتوريزي بها. دونك شنو عندي؟ عندي هنا الفا 1 plus لامدا الفا 2. دونك ها هادو تقادو plus x au cube. اشنو عندي؟ عندي بيتا 1 plus lambda bêta 2. D'accord. Donc هاد لو polynôme واش il est dans f ولا ماشي dans f؟ bien sûr qu'il est dans f. علاش؟ إلا بوزيت أنا هذا هو ألفا، هذا سي ان غيال. علاش سي ان غيال؟ لحقاش ألفا 1 كاين في ار، لامدا كاين في ار، ألفا 2 كاين في ار. إلا جمعت هادشي راه إلي دون ار. سي سامبل. عاوتاني بيتا 1 بلس لامدا بيتا 2 إلي كلير كيلي دون ار، لحقاش بيتا 1 و لامدا و بيتا 2 كلهم دي سكالير كاينين في ار. ما عنديش مشكل. دونك en posant et pour simplifier l'écriture و تبان مزيان غنحطو هادي نسميوها، عندي الحق نسميها اللي بغيت. غنسمي الفا هي هاد الفا 1 بلس لامدا الفا 2، وغنسمي بيتا هي ليليمون الثاني بيتا 1 بلس لامدا بيتا 2.
دونك اشنو غتولي عندي؟ دونك اش غتولي ليا؟ P1 plus lambda P2 de x اش كتساوي؟ كتساوي ليا واحد الالفا فاكتور دو 1 plus x كاري بلس واحد البيتا فاكتور دو x كوب. وهذه هي اكزاكتومون الكاركتيرستيك ديال اف هما كاع لي بولينوم اللي كيتكونوا لينا من اللي كيتكتبوا لينا على هذا الشكل الفا فاكتور دو 1 بلس اكس كاري بلس بيتا فوا اكس او كوب. هاد الفا وبيتا ما عليهم حتى كونديسيون من غير انهم يكونوا دي غير. داكوغ. الوغ لقينا بلي بي 1 بلس لامدا بي 2 حقق لينا لا كونديسيون ديال لا كونديسيون باش يكون دون اف. اي par suite f est un sous-espace vectoriel de R3 de x des polynômes de degré inférieur ou égal à 3 à coefficient réel. كنتمنى ان لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 1 مع لو بتي رابيل تكون واضحه ونكون وصلت لكم المعلومه. وبيان سور هاد لا كوريكسيون غنخليها لكم في صندوق الوصف في مسكانيا باش تعاودوا تقراوها اتيت غوبوزي. وواحد نصيحه فاش تكونوا تتخدموا معايا ليكزارسيس يعني ليكزارسيس ديال هاد لا سيري ولا لي زوطخ اكزارسيس اللي جايين في الطريق ان شاء الله تكونوا حتى نتوما حاولتوا ديجا مع ليكزارسيس من قبل بوحديتكم عاد تشوفوا لا كوريكسيون وتتبعوا معايا لين باغ لين. لحقاش فاش كنقبطوا السيلو عاد كنعرفوا لي لاكون اللي عندنا وعاد كنعرفوا شنو فهمنا وشنو ما فهمناش وفين عندنا بالضبط المشكل. وبيان سور تكونوا دايرين ان بتي ريزومي لو كور ديالكم. وانا في واحد من لي فيديو ان شاء الله اللي غادي يجيو غادي نحط ان بتي رابيل على ان بتي ريزومي ان بتي ريزومي على لو بروميير شابيتر les espaces vectoriels. الله يوفقكم. bon courage.